niku dimulai kayak apa sih geruduk-geruduk iya enggak Allahu Akbar ya Allah diskon mendem Allahu Akbar ya ora apa-apa wong sebenere para kiai ya kiai maksudnya ya kiai para rusbet ustad rewa aja tanya liya kendas diselamati ngake lanjut para kiai para ustad kudune ngejak ngajine mari wong sing kaya nyok soalnya nyok wong bodoh kaya lagune almarhum Abantus monggo kita ngaji sebab masih bodoh karena masih bodoh wajib kita ngaji ayo kita ngaji dumateng Habib lan Kiai lagi belajar dadi wong bener lagi belajar dadi wong bener topol kayak pas lo nenyong bisa orang dadi sih dadi tanya bisa baca bisa nyaurutan jatuh kecil orang kiai ini kudune sing dijak wong kayaknya wong sing durung lempeng wong sing durung sadar dijak nah kadang-kadang lagi mendem tapi pengen maring masjid aslinya cuma nyong isin jebulenya mendem orang katoka panjili sarung yang masjid bukan apa adanya marbot ya marbotnya orang lincong mancing oh mendem mana miran raimu yang masih pengen maring masjid tuh hati nenong ke aslinya terpanggil pengen nganggo sarung sing apik pengen nganggo klambi koko sing apik pengen sholat pengen diimami kiai pengen diimami Habib pengen diimami rusbat tapi apa daya tangan tak sampai enakan mendem lah yang tak balik yang tak turu mudah-mudahan yang besok bisa jadi sing alim ya wong akeh kadang-kadang kiai gini badut tapi karena oleh hidayah jadi ini bisa apa ya hidayah ini aku pengen bahasa aku pengen bahasa kakean nabu betul bahasa hidayah ya mudah-mudahan awal hidayah bisa sholat maning remu ngerti apa? Regolek kok sampe mingka waduh kejeblok keblok botol remu kira apa? Lanjut tak balik lah ini lanjut ngaji maning dari anaknya ya Bantu sih ganteng teman ya Assalamualaikum Alhamdulillah
paling selentang urung metu. Ya. Niki asale apa nggih? Halal bihalal ikatan pemuda-mudi musola Baitun Nur. Musola ini oh iya. Artinya rumah Padangan luar biasa ya. Sering disinari Quran. Ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, adik-adik, mbak-mbak, ngertos boten sejarahe halal bihalal. Dereng nggih. Sejarah halal bihalal ke ngajine Abah itu di mau nggih. Nyontek ora apa-apa. Ngamalkan amalannya Abah gitu. Nah, sejarah halal bihalal niku dimulai apa sih gaduh-gaduh zamane Mbah Hasyim Asy'ari. Zamane sinten? Zamane Mbah Hasyim Asy'ari niku teng Tebu Ireng nggih Bu, Jombang.